Dede sih lagi ngapa kayak gitu? Kok bisa tiduran di sini? Di ini ruang tamu. Emang Dede tamu tiduran di sini? Nanti kalau ada tamu gimana? Masa tidurannya di ruang tamu kayak gitu? Itu kursi buat tamu. Kamu masuk kamar sana. Udah malam. Masuk kamar. Jangan bubut di sini. Ini nanti kalau ada tamu gimana coba? Eh, dibilangin ya pura-pura nggak denger, kamu sukanya gitu. Cepet sana.